Broer en zus, ze kómme oet IJsselstein, duo Pruuf Mar en 't leedje Noets Gewoen. Veer gaon nao Nijwieërt. En dao zit ein duo en die neume zich DZN. Bas, DZN, wo steit det veur? Jao, sinds dit jaor Doorspel Zónger Nijwieërt. Ech waor? Jao, jao, ich weit neet of ich det maag zègke, mer nae, 't is ein duo zónger naam en 't zeen, jao, Michael en Daphne. Jao. Mer veer höbbe ein appgroep en dao heit 't Doorspel Zónger Nijwieërt. Dus, jao, effe veur de kiekers in Mestreech, Doorspel, det is Ospel. En Nijwieërt, det is natuurlik Nederweert. Dan höb ich 't toch effe good oetgelag. Hey, 't duo is Daphne en Michael. Wie höbs se die bie-ein gekrege? Nou, die höb ich neet bie-ein gekrege. Die doon al ein aantal jaore mei aan 't LVK. Die höbbe ouch al twieë kier de halve finale gehaald. Jao, dit jaor kreeg ich in ein kier ein telefoontje van Michael of ich ins mei wól dinke euver 't sjrieve van ein leedje. En jao, toen móste v'r trouwens ouch al op aafstand zitte. Dus v'r zeen hie ónger de euverkapping boete gaon zitte. En nou, v'r höbbe ins wat gebrainstormd euver 't óngerwerp wat ze haaje. En det haaje ze al. En dao is 't leedje oeteindelik ouch euver gegange, euver de klein momente. En ich bön bie michzelf ins te raoje gegange van, jao, wat zeen nou de klein momente in de vastelaovend die ich bieblieve? Vastelaovend is de aafgeloupe jaore, en det weit geer natuurlik nog väöl baeter es mich, enorm groeat gewore. Mer de dinger die ich 't langst heuge, det zeen dèk hiel klein dingskes. En jao, die höbbe v'r ein bietje geprobeerd óm in 't leedje te stoppe. Wat is dien favoriete kleine dingske wat in 't leedje zit, Bas? Det is eigelik de regel effe det besef wie gaaf de vastelaovend is. Es det se dan, ge staps 's merges of 's middes de kroeg binne en dan det se hiel effe, en det zeen dèk mer ein paar seconde, effe besef van, jao, dit is toch waal ech de tied van mien laeve, det se zoe, jao, dan kan eigelik alles. En det besef, det is d'r ein paar kier in zoe'n vastelaovendsperiode. Jaomer genóg, jao, mesjien es 't te dèk waas, dan waas 't ouch gein moment mier. Mer det zeen natuurlik waal de klein dinger die, jao, die bringe uch det besef wie gaaf 't gewoen is, hè. Jao, en dao-euver en euver ein hiel houp anger klein momente, dao geit 't leedje euver, oetkomend veur Nijwieërt van duo DZN.